Blasfemia kontra Spiritu Santu. Marko 3, 28 i 29, Lukas 12, 10 i Mateo 12, 31 i 32. Di bèrdat mi ta bisa boso, tur piká lo wòrdu pordoná na e yunan di hende, i kualkier blasfemia ku nan a papia, ma ken ku blasfemá kontra Spiritu Santu nunka lo no haña pordon, ma ta kulpabel di un piká eterno. Mateo 12, 31. P'esei, mi ta bisa boso, tur piká i blasfemia lo wòrdu pordoná na hende, ma blasfemia kontra e Spiritu Santu lo no wòrdu pordoná, i ken ku papia un palabra kontra e Yu di hende, esei lo wòrdu pordoná na dje, ma ken ku papia kontra Spiritu Santu, esei lo no wòrdu pordoná na dje, ni den e siglo aki, ni den e siglo ku lo ta bin. Si tur piká i blasfemia por a keda pordoná, ta kiko anto ta loke ku no por a wòrdu pordoná? Probablemente ningun otro piká a kousa inseguridat i angustia asina grandi entre kristiannan i ku a keda mal komprendimentu ku blasfemia kontra spiritu santu. Algun hende ta pensa ku Hesus tin na mente algun piká spesífiko ku ta partikular efektivo. Nos lo hasi bon di rekordá nos mes, sinembargo, ku tur piká ta horibel pa Dios. Ounke ku sierto pikánan por tin konsekuensianan mas drástikonan ku otro, pero ta kiko Hesus tabata ke men ora ku e a papia over di piká impordonabel? Realmente, ningun di e tekstonan aki ta bisa ku e piká aki no por wòrdu pordoná, pero djis ku e lo no wòrdu pordoná. Laga nos kòrda, e obra di spiritu santu ta pa guia pekadónan pa nan ta konsiente di nan piká i pa lanta nan deseo pa aseptá Hesus, kende su so ta pordoná piká. P'esei, blasfemia kontra spiritu santu mester keda komprondé komo e rechaso di Hesus su obra salbador. E ta sosodé ora ku un individuo boluntariamente i infleksiblemente ta resistí testimonio di e spiritu pa ku Kristu i su salbashon i grasia. Hesus no ta papiando over di un hende ku ta ekspresá algun palabra kaluminoso. Blasfemia kontra spiritu santu ta keda kometé solamente den e konteksto di un aktitut di un inkredulidat persistente pa ku Hesus i di e enemistat habrí kontra dje. Blasfemia kontra spiritu santu no ta un episodio singular, sino un forma determiná di bida. Na lugá di risistí e evidensianan ofresé na nan, nan lugá di rekonosé den Kristu su obranan e don di shelu, nan a keda mantené firme na nan propósitonan perverso i a bisa e a realisá e obranan maravioso aki pa medio di diabel. Esaki tabata e piká kontra di spiritu santu. Ellen G. White, Loma Linda Message, página 156. Ora ku e kurason humano ta stablesé den oposishon rebelde kontra i konsientemente asina ta nenga di duna Hesus loke ku e meresé, e kurason ta bira duru i ta frakasá den rekonosé e bèrdat di e Spiritu Santu su testimonio relashoná ku Dios su santifikashon salbando den Hesukristu. E piká aki ta mas ayá di e posibilidat di pordon, no pasobra Dios ta sin poder òf no ta boluntario pa pordoná, pero pasobra e persona no ta kapas pa rekonosé su piká. Pa e motibu aki e no ta aseptá pordon atraves di Hesus. E aktitut aki naturalmente tin konsekuensianan eterno. Apesar di kiko ku nos ta pretendé over di nos mes, kon nos por ta sigur ku nos no ta bibando kontra di Dios ni resistí spiritu santu? Por ehèmpel, Juan 5:3 i Romano 8:14. Den nan tabata tin drumí un multitut di hende malu, siegu, lam, paralisá, ku tabata spera riba e movishon di awa. Awor tur esnan ku ta wòrdu guiá dor di spiritu di Dios, esakinan ta e yunan di Dios.